Angin kencang melebihi batas normal. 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 Batas normal. Angin kencang melebihi batas normal. Angin kencang melebihi batas normal. Melebihi batas normal. Oke, saya Suryati melaporkan untuk cuaca sore hari ini. Angin kencang melebihi batas normal di pelabuhan Jalan Tanjung Mas Semarang. Oke, demikian laporan dari saya. Selanjutnya kembali ke pagi. Angin kencang melebihi batas normal.